Pero hoy cerramos el ciclo del año con el quinto conversatorio, y está relacionado a algo clave: articulación, gobernanza, cómo en ese espacio territorial se puede hacer un trabajo multinivel, tanto de autoridades como de sociedad civil, comunidades, etc. Necesitamos que este modelo de gestión sea dinámico, que es otro aspecto que encontramos importante. Los acuerdos, los planes, las estrategias no son documentos estáticos, deben ser documentos dinámicos, en donde regularmente las autoridades, las instituciones, las organizaciones, revisamos lo que estamos haciendo y chequeamos si nuestra propuesta, si lo que asumimos al inicio está funcionando, y si está funcionando, reforzarlo, tenerlo como lecciones aprendidas, y si algo hay que mejorar, cómo podemos ajustar nuestra intervención. Y entonces la idea de los espacios de articulación y de coordinación toman una importancia mayor, no solamente como el espacio donde tomamos acuerdos, sino también como un espacio en el cual podemos tener aprendizajes. ¿Por qué es importante la articulación de actores? Bueno, yo quiero decir una cosa nomás, ¿no? Los ecosistemas no conocen de fronteras. Tumbes y Piura, o Piura y Lambayeque, comparten ecosistemas del bosque seco. Entonces los ecosistemas no conocen fronteras, van más allá de estas. Por eso es importante gestionarlos como tal y trabajar en forma interinstitucional y articulada. Las IRI locales hasta el momento en el Perú son 12, y déjenme mostrarles un mapita que tengo acá para que lo puedan ver. Ven ahí el mapa del Perú con los 12 capítulos locales actualmente constituidos, que están Marañón, Moyobamba, Tarapoto, etcétera. Ahí pueden ver el diseño y dense cuenta de las enormes oportunidades que hay a partir de estas IRI locales de difundir buenas prácticas, documentos, hacer conversatorios, hacer estrategias de resolución de conflictos, hacer estrategias obviamente de prevención de conflictos también para el uso del bosque. La deforestación es una decisión económica. La gente deforesta porque no tiene otras opciones. Y por eso es muy importante lograr generar oportunidades vinculadas al bosque antiguo. En función de eso, vamos a poder generar un desarrollo inclusivo, equitativo y bajo en emisiones, y los roles de los gobiernos subnacionales son claves, porque son justamente quienes gestionan el territorio. Pero también lo recordó César, no solamente es el nivel regional, es el nivel local, y la población la que tiene que participar de las propuestas.